Shibuku shakuwidile kwa malamuri sura janra na ritatu mwakumbushile ja kunnungu. Amusa atite gatendele ja marengo malamuri gangu mpalelo pauti mwanya na mejentu vejeni kole ulamuri wa bashilambo shapare chakulubiri akunnungu ni kulumbila kwa makolo genu kumbushile yakuti akunnungu jwenu wanongwele mwitala diore dienchilangaria vayaka makuminche shei 40 vela akunnungu wanyoririe wanyawo ni wawire nkudingwa pauti wamanye yakuganiria na gakagajitishe malamuri gao kabena ngwamba vela akunnungu wanyoririe wanyawo ni walere kulagarala na mboroni wadishirie turongolo twa wana twakulandana ni mavemba twakuti ata mwanya ata makolo genu nganatumanya vakwaloria kuti ngavabari ni buledi pakala memundu nambo kwadilo wedio diakoboka nkamwa mwakunnungu yakwala ya mwanya ngana ilala ni rajo rienu ngana riimba vayaka makuminche shei 40 vele mmanyidile je muntima mwenu kuti yakuti mundu kajamushe mwana shejwao mukaye kako kakoko akunnungu jwenu ni yakuti kajamushe gajitishe je malamuri ga akunnungu jwenu dikwenda matala gao niwele dikwajogoba digongwa akunnungu jwenu akunjigadila kushilambo shambone kwatugumbele turuloni matanda gameri ibumulo ikwitila nyiti wini ntutumbi shilambo shatidigu ni rongolo rya kulanda na pela tidigu itela irogori ya kutendela nkologo wa finyu ni mihuju ni itela ine yakwe irogori ya kudiaga ni itela irogori ya kutendela mautaga kudia ni ushi shilambo shanga ni shiro ya buledi nukwakushi tenda ngaro ya shashidishore shilambo shashidishana malwala gana iriano ni kwa mpaka mwanya mpaka nkaroleje diwela hadi ntutumbimu vele ndidile ni kuikuta mwatogolele ja akunnungu jwenu wampele shilambo shambone pele ngadi bashimwadi wadile ja akunnungu jwenu dinkuraka mahukumu gao ni malamuri gao gangu mpaunelelo mwanya aniyoneka kuti dindile ni kuikuta dintaile majumba genu gamboni ni mwede kulamaga idinkonjesha lya ilangwa yenu maganga genu gaprata ni wouru ni ibanje yenu yore tima wenu kwadi wadilaga akunnungu jwenu joyantyoririe ku Egypto shilambo shaukabolo vele wanongwele kwa lutando lwe kulungwa ni lwakogo ya lwanchilangaria shilambo shangadi meri shamajoka ni wala ya ululu vele watyoririe meri gamwanya munwala niwandishirie ni turongolo twerwela twakulandana ni mavemba nchilangaria twakuti atashe makodo wenu nganatumanya akunnungu waterele kuti wanyorie wanyawo ni kuti wawishe nkudingwa kuti yore ijendeshe nene kwa mwanya digongo nganinganishiria mitima mwenu kuti gaele mashidi genu ni marengo genu gamwabatile mwanya ayibanje yorei nambo mwakumbushile ja akunnungu jwenu digongo adiwele wakumpa mashidi gakurorela ibanje adi nkushijiti kashiranga shawadumbile kwa shimakolo wenu pera mwakuionela lelo nambo mwanya nankwadi weda akunnungu jwenu ni kujikuyaga milungu jine kujiombelaga ni kuombaga baujo bajede ngunkulubili lelo kuti mwanya shinchigumudigwa digongo dianga ashimbishiri akunnungu jwenu mwanya shinchigumudigwa pela eri atite gumudigwa ngo ryo riine ryagumwira akunnungu baujo ba mwanya